Nyang amphon, kiban huköm untuk ureuëng nyang gohlom geudaftarkan haji, tapi geuawai geulaksanakan umrah? Nyan mungkin Walid nyang pertama. Awai geujak haji, awai geujak umrah. Nyang umrah gohlom geudaftar haji. Haji. Meuseu lôn jaweueb nyoe na beda-beda bacut ngon gurée-gurée nyang laén, nyan beurati beda khilafiyah. Ilôn lôn jaweueb ngon hadis Nabi mantong jeuet. Makna jih hadis buet Nabi. Lam hadis Nabi geujak umrah peuet goe, haji sigoe. Peue phon geupeubuet Nabi, peue haji, peue umrah. Phon geujak umrah. Óh lheueh nyan ukeue, umrah lom. Ukeue, umrah lom. Lheueh goe, geujak sigoe teuk, haji dan umrah. Nyan lam kitab Majmu'. Meunyoe teukeudi hareuem tajak umrah, gohlom tajak haji, ka hareuem Nabi. Nyang meunan jawaban ngon hadis nyan. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang kedua, Walid nyang kamoe mulia, kiban keuh huköm masalah azan bak kubu dan pajan keuh nyang patôt ta-azan bak kubu? Demikian, Walid. Gét. Pertanyaan nyoe ka berulang kali pernah ditanyakan bak ceuramah-ceuramah, keu nyoe geutanyong balek. Nyoe pih bék lôn jaweueb ngon heuet lôn, ata geujaweueb lé Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami geutuléh lam kitab I'anah. Peue geutuléh? "La yusannul adzan 'inda nuzulil maiti fil qabri." Hana sunat bang watée geupeutreun manyét lam kubu. Gobnyan peugah. Soe Ibnu Hajar nyan? Ulama rayeuk lam mazhab Syafi'i. Beurati gobnyan deuh Imam Nawawi, gobnyan laju dua, Ramli dan Syekh Ibnu Hajar. Maka geupeugah lam kitab, meunyoe meupok fatwa Syekh Ramli ngon Syekh Ibnu Hajar, geuyue piléh Syekh Ibnu Hajar. Man Syekh Ibnu Hajar ka geupeugah meunan, toh damai teuma. Ma nyang ka u likot, nyang ka peubuet, ilôn hana lôn tham. Tapi Syekh Ibnu Hajar geupeugah hana sunat. Cuman na geutamah beu, keucuali bak ureuëng nyang kieh. Ureuëng kieh, óh watée lahé geuyue bang, geukieh teuh watée maté pih bang. Karena watée lahé barô troh u donya, azan, nyan na hadis. Teuka ibeurangkat itinggai donya, tabang lom, sabab nyan musafir ka ibeurangkat lom. Geukieh. Tapi bak kitab geutuléh, hana meusoe-soe nyang kieh nyan. Imam Syafi'i kon. Hana meusoe, bahasa jih, "Khilafan liman qasa liyaumi maulidihi," keucuali bak ureuëng nyang kieh. Soe ureuëng nyan hana meusoe. Nyan di lagée nyan, meunyoe lam mazhab tanyoe, hanjeuet tamai beurangkaho meunyoe nyan hana meusoe. Cuma meunyoe ka beurlaku di gampông, peubuet laju, tapi Ibnu Hajar peugah hana sunat. Nyan, inoe kieh, kieh, hanjeuet seumbarangan cit. Gohlom untuk melahirkan sebuah ibadat. Inoe lôn peugah, Imam Syafi'i pun geupeugah, "Aku lebih suka menggunakan hadis lemah daripada mengkias-kias dalam amal." Imam Hambali, "Aku lebih suka menggunakan hadis mursal daripada mengkias-kias." Pat cit takieh? Meunyoe hana takieh, hana huköm, seumeuntara huköm nyan butuh dan mendesak. Toh cuntoh, sabu-sabu. Ka hana lam Quran, na tadeungoe tieb lam puasa, "Wassabu-sabu" na. Lam hadis pih hana, tapi meunyoe hana takieh bak minuman keras, karena minuman keras nyan na lam Quran, bak surat Al-Maidah ayat 90, "Innamal khamru," tuléh, khamar, arak. Karena sama-sama efek jih bahaya, geukiehlah keunan untuk melahirkan huköm. Kieh hanjeuet untuk melahirkan sebuah ibadat, melahirkan huköm boleh. Contoh laén, takieh dakeuet. Tanyoe di Aceh, pakon taboh breueh watée fitrah. Ureuëng Arab na geuboh breueh. Takieh cit, karena nyoe makanan pokok tanyoe, ureuëng Arab jih. Nyan inan kieh karena na kesamaan. Tapi melahirkan sebuah ibadat, peugah lé Imam Syafi'i, "Aku lebih suka menggunakan hadis lemah daripada mengkias-kias." Nyoe manyét ata barô, Abu Batée Lhée jameun ka lheueh pernah geularang Abu Batée Lhée. Soe na turi ureueng Lhoksukon. Nyan ulama rayeuk Abu Batée Lhée. Teungoh na ureueng bang bak kubu geujak laju, nyan tok-tok kajak lawan Ibnu Hajar. Nyan geukheun. Hana geutham keu nyan, nyan sagai geukheun, tok jak lawan Ibnu Hajar. Tanda gobnyan ureueng setuju. Man di gampông ka geubuet, hana lôn tham cit, tapi tidak sunat menurut pendapat yang kuat. Meunan ileumèe kana, wallahu a'lam. Pertanyaan nyang keulhèe, Walid. Bak masalah kafarah sumbayang, kiban nyang seupatot jih dalam mazhab Syafi'i untuk masalah kafarah sumbayang? Karena realita di lapangan, watèe takalon mungkin muphom ureueng kafarah sumbayang nyoe digantoe sumbayang. Jadi, Walid, bri pencerahan bacut nyoe mungkin di lapangan nyang keliru dalam memahami kafarah sumbayang. Demikian, Walid. Oke. Kreueh aju-aju pertanyaan. Jamaah. Lam pendapat kuat, Imam Syafi'i cit kheun, geunukil bak kitab I'anah cit lom. "Man mata wa alaihi salatu la yuqda wa la yufda alaihi." Soe nyang meuninggai, jih na pernah itinggai seumayang, tidak boleh diqadha dan tidak boleh diberi fidyah. Nyan pendapat ku. Tapi, ha, nyoe na tapi, simak beugöt. Tapi na pendapat ashab Syafi'i, geukheun fi wajhin, pendapat leumo. Jeuet, pakon, geukih bak puasa. Puasa ka rukun Islam. Nyo, seumayang. Sama-sama rukun Islam. Puasa meunyoe tinggai, ka meuninggai gobnyan, boh fidyah, karena ka meuninggai. Berarti seumayang boh fidyah cit. Ka, tapi boh fidyah nyan gohlom teuntèe untuk teubus dosa salah. Gohlom teuntèe, kon-kon, gohlom teuntèe. Nyang na geuamai lé ulama jameun qadha, yaitu Imam Subki. Sabab geutuléh lam kitab, "Wa fa'ala biha Subki." Biha nyan fidyah, kon qadha. Karena meunyoe qadha bihi, berarti Imam Subki geuqadha kon geuboh fidyah. Soe qadha? Lam riwayat geuqadha seumayang mak. Seumayang keurabat geuh mak lam riwayat nyan. Ka, man, jeuet taamai peundapat leumoh nyoe untuk taboh fidyah, meunyoe ka maté, jeuet. Pakon? Karena manyét nyang ka meuninggai nyan, gobnyan lam hadih geupeugah, "Al-mayyitu fil qubur kal ghariq." Manyét nyang ka lam kubu lagèe ureueng teunggelam. Soe peugah nyan? Nabi. Geucok hadih nyan geuboh lom lam kitab Abuya Mudawali, teungoh geupeugah masalah kafarat cit. Lagèe ureueng buhok lam laôt, neucingieng siat lam ié nyoe na manyak sidroe buhok beutôi. Tapi meuribèe thôn buhok inan. Buhok keucuprak, keucupruk, keucuprak, teungoh lé buleuen na puan. Nyan keuban ureueng tuha tanyoe atau nyang ka meuninggai di antara keuluwarga tanyoe di dalam kubu buhok. Bak watèe nyan, peue nyang jeuet tatulông? Thang-thang, na rangkeue-rangkeue pih tatu, tatiek, na silop, silop, silop tageulawa. Peue lom na ban, ban, ban tapeuanyot, nyan jeuet keu meunapak siat. Maka meunyoe ureueng ka meuninggai, barôjéh pernah geutinggai seumayang, tatulông lah ngon ata nyan. Meunyoe na hareuta geuh, meunyoe teukeudi nyan hana iwoe lam wajéb, tameuidin tanyoe ahli waréh, tajok kadang mak, teukadang yah teuh, untuk tulông. Paleng tidak, adak hana iteuboh seumayang, beutôi nyoe, ka hana teuh ureueng dudoe. Kadang iteuboh, kadang han. Meunyoe han iteuboh, han, han. Rhot keu seudeukah. Nyoe bukon. Imam Suyuti lam kitab Asybah wa Nadhair geupeugah, apabila amai nyan harta, meunyoe hana sah tapeubuet kareuna han sép syarat, iwoe keu seudeukah meunyoe awai wajéb. Cuntoh, zakeuet ka wajéb, amai harta, hana sah taboh gara-gara han sép. Beutôi zakeuet 70 ribèe, tajok 56 ka han sép, hai iwoe keu seudeukah. Nyang rugoe hana. Meunyoe meunan, fidyah seumayang nyan teutajok teukeudi hana jiteuboh seumayang nyan. Keu seudeukah kan jeuet. Tapi peue nyang peureulèe ulôn peugah uroe nyoe? Ka beredar jipeugah nyan jaweueb teungku, nyoe nyang cukup sakét. Hai teupeu nyan seulamat yah hai. Hai teupeu gara-gara nyan ka phui mai. Hai peugah jaweueb teungku. Nan deungoe? Hana geubeuet teungku nyan. Bak Ianah meutuléh. Peundapat Pendapat yang kuat memang tidak ada, tapi ada pendapat lemah. Pendapat lemah nyan kon untuk fatwa. Kiban fatwa lé mufti, mufti han jeuet fatwa, khatib, penceramah han jeuet peugah meunoe. Soe nyang hana seumayang, teunang. Bèk seumayang dulu, nyang kaya-kaya neuboh breuh mantong. Nyan khatib nyan payah ngok lagèe nyan. Payah ikat mampu hidop lagèe nyan. Tapi na soe peugah lagèe nyan bak khutubah hana kan? Wajéb seumayang, bèk tinggai-tinggai, sabe nyan geupeugah. Teuma hai patéh si watèe udép, ka maté kiban lôn. Kada mungken lé ka jeuet manyét. Tayue kada bak aneuk, seulagèe ibu tungki bunoe riak kada, geuseumayang droe hana bri kada lom. Ka keuh nyan nyang na, tatulông. Hana woe keu ngon teubôh keu seudeukah untuk gobnyan, nyan ka pasti. Iban jaweueb teungku. Nyang bèk jak wajéb. Hai meunoe, nyoe dulu harus boh, ya, na, nyang tem boh lé keuluwarga ka keuh. Bak na bahasa beredar, kujak peujra ureueng gasien, kajak peujra. Meunyoe nyan beutôi-beutôi peundapat nyang leumoh nyan beutôi singoh uroe dudoe, nyan nyoe peujra. Sama lagèe peudiah puasa cit. Ureueng ka meuninggai, tayue boh peudiah puasa, tapeugah peujra ureueng gasien teuma nyan. Nyan, nyoe peulurusan huköm, bèk sampai salah lom boh makna sehingga jeuet pakai lom. Jelas? Bak peundapat kuat, jeuet, peundapat leumoh, jeuet. Peundapat leumoh, jeuet ta-amai pribadi. Teugeukheun amai pribadi, kon atai fatwa lé kadi, kon lé mufti, kon untuk diterapkan dalam gampông. Peue cit amai ju kurang péng-péng, nyoe kira-kira sayang keu yah keu mak nyang hana seumayang. Na hareuta, tapi meunyoe ureueng nyang dari phon laju program, nyoe hana kuseumayang. Péng ulôn toko na padub boh, singoh kuboh ju breuh, nyan ulok-ulok. Jelas? Mudah-mudahan jeuet keu ileumèe, wallahu a'lam.